Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi araganutse ava mu rugendo rwari rwamushikanye mu gihugu ca Ethiopia aho yari yagiye kwitaba inama y'abakuru b'ibihugu n'amareta bari mu muryango ugize ubumwe bwa Afrika. Iyo nama ari inama isanzwe igira 37 aho abakuru b'ibihugu bo mu muryango basanzwe bahura kugira ngo barabire hamwe aho bagejeje isemo yo guteza imbere umugabane wa Afrika, bakarabira hamwe inzitizi ziba zihari, bakarabira hamwe ibisata bitandukanye vyerekeye iterambere rya Afrika, harimwo n'ikibazo c'amahoro n'umutekano kuri uwo mugabane. Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yifatanije na bagenzi we b'abakuru b'ibihugu bitandukanye vya Afrika, yarashoboye guterera ivyiyumviro ku bibazo bitandukanye no kuvyegerano biba vyashikirijwe kukungene umugabane wa Afrika wifashe kuvyerekeye ubutunzi, kukwerekeye amahoro n'umutekano, eka n'ibindi bibazo bitandukanye. Ni no muri iyo ntumbero abakuru b'ibihugu biri ku mugabane wa Afrika batoye icivugo gishasha bagiye gushaka ingufu cane uno mwaka, icivugo gishimikiye ku gisata c'indero kugira ngo abanyafrika bashobore kuronka ubumenyi bukwiye n'ubuhinga bwo guteza imbere umugabane wa Afrika. Muri iryo rugendo Nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yari yaherekejwe kandi Nyenicubahiro umutambukanyi wiwe, aho nawe nyene yashoboye kwitaba inama y'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu bari mwishirahamwe ry'abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu ryitaho iterambere OPEDAD, aho nabo nyene baganiriye cane ku vyerekeye ingene abigeme be n'abakenyezi bokoroherwa kugira ngo bashobore kwivuza, eka bashobore no kwiga neza atankomanzi. Ikindi caranze iyo nama akaba ari guhindura inzego zari zisanzwe zirongoye umuryango nkuko bisanzwe bitekanijwe ko ziza zirakurakuranwa uko umwaka utashe. Uwo muryango wahora urongowe n'igihugu ca Comores ubu ukaba ugiye kurongorwa n'igihugu ca Mauritania. Icegera ca mbere akaba ari igihugu ca Angola, icegera ca kabiri akaba ari igihugu ca Republika ya Congo, bakazofashanya n'ikindi cegera ca kabiri ari igihugu ca Ghana, umwandisi nawe akaba ari igihugu ca Comores.